फ्रॉम दिस +1 सिक्वेन्स देर इज अ सिंथेसिस स्टार्ट्स. ओके, हे जे दोन रिजन आहेत, प्रोकॅरियोटिक प्रमोटर रिजन, इट इज get bound by the RNA polymerase enzyme. And it is a specific sequences. Pribnow box ऐकले तुम्ही किंवा टाटा बॉक्स आपण त्याला म्हणतो. The sequence, it is at the -10 position on the DNA. Okay, and it is upstream or downstream. हा सिक्वेन्स कसा आहे, -10 आहे म्हणजे तो त्याला आपण अपस्ट्रीम म्हणतो. जे मायनस मध्ये रिजन्स आहेत लेफ्ट साइडला ते काय आहेत, अपस्ट्रीम आहेत. अँड आफ्टर 1 there is the positive sign, it is denoted by positive sign, that is the downstream sequences. So from these downstream sequences there is a synthesis start from this +1. So this is about the promoter. So it is the promoter is the region of the DNA. हे विसरायचं नाही, DNA चा हा region आहे from where this enzyme binds RNA polymerase. So initially there is the binding of holo enzyme, that is complete RNA polymerase binds, and later on there is the release of the sigma factor. एकदा सिग्मा फॅक्टरचं फंक्शन कंप्लीट झालं की काय होतं, सिग्मा फॅक्टर तिथून रिलीज होतोय. So transcription factors, these are associated with this. So this is about the sigma factor, आपण last time बघितलेलं आहे. So sigma factor, it is involved in the recognition. These are the -10 and -35 region. Then some of the sigma factors, they are involved in the stress response or under the adverse environmental conditions, like sigma 52 or sigma 32. It is involved in the stress response or under the adverse conditions. And which is the normal promoter used in E. coli? Usually, which is the promoter? Sanga, which is the sigma factor which is normally present in higher concentration? Sigma 70. Sigma 70, yes, sigma 70, it is present in higher concentration. It is the normal sigma factor, it is used, it is for recognition. So this is about the RNA polymerase holoenzyme. हे समजले सगळ्यांना? And what is this number 70, 54? हे काय आहे सांगा? Molecular weight. Yes, it is the molecular weight. So this number, it indicates the molecular weight. Then one more concept is left, that is the name of this strand, means the strand which is called as a template strand and which is called as a coding strand. आपण जो दुसरा डॉटर स्ट्रँड सिंथेसिस करणार आहे पॅरेंट स्ट्रँड वापरून, तो टेम्पलेट असेल आणि ज्याच्यावरती नॉनसेन्स कोडॉन नसतील तो कोडिंग स्ट्रँड. नाही, तसं नाहीये. कोडिंग स्ट्रँड आणि टेम्पलेट स्ट्रँड हे दोन्ही काय कन्सेप्ट आहे दोन्हीची? तर टेम्पलेट स्ट्रँड इज युज्ड ऍज अ टेम्पलेट किंवा आपण त्याला अँटी सेन्स स्ट्रँड म्हणतो. कोडिंग स्ट्रँड इज द सेन्स स्ट्रँड दॅट इज ऍक्च्युअली युज्ड फॉर ट्रान्सक्रिप्शन. लक्षात येते का? हे ट्रान्सक्रिप्शन साठी युज केला तो स्ट्रँड, त्याला काय म्हणायचं? इट इज कॉल्ड एज ए सेन्स स्ट्रँड अँड अनदर स्ट्रँड इज द अँटी सेन्स स्ट्रँड. सो अँटी सेन्स स्ट्रँड म्हणजेच कुठला आहे? तर टेम्पलेट स्ट्रँड आहे. ठीक आहे. अँटी सेन्स स्ट्रँड आहे तो म्हणजे कुठला आहे? तर इट इज कॉल्ड एज ए
template strand. So both are complementary to each other, and one of the strand is used. 1 minute. इंट्रोडक्शन आपण बघितलं सेंट्रल डोग्मा. So these are the steps involved in the transcription: initiation, elongation, and termination. So first is the initiation step is there. समजले का आतापर्यंत काही शंका आहे? हॅलो. काय शंका आहे का सांगा लवकर. टेम्पलेट स्टँड से इन्स्टंट काही शंका आहे का? नाही मॅम. समजले ना ते? हो. एक सेन्स स्टँड आहे, दुसरं अँटी सेन्स स्टँड आहे. लक्षात येते का? सेन्सला कॉम्प्लिमेंटरी जे आहे त्याला काय म्हणायचं? अँटी सेन्स. हे लक्षात आलं? म्हणजे सेन्स स्टँड वरती जर ATGC असतील तर अँटी सेन्स वर काय असतील सांगा मला. त्याचे कॉम्प्लिमेंटरी असतील न्यूक्लियोटाइड. म्हणजे कुठले असतील? TA जसं सिक्वेन्स असेल त्याच्या TACG बरोबर. सो वन ऑफ द स्ट्रँड त्यातलं एक स्ट्रँड जे आहे ते काय होणार आहे? टेम्पलेट म्हणून ऍक्ट होणार आहे आणि त्याच्या अपोजिट कॉम्प्लिमेंटरी बेसिस जे आहेत ते ऍड होणार आहेत. समजलं का? मग अँटीसेन्स स्ट्रँड म्हणजे काय? तर टेम्पलेट स्ट्रँड आहे, हे लक्षात ठेवा. अँटीसेन्स स्ट्रँड इज द टेम्पलेट स्ट्रँड. ओके, समजलं का सगळ्यांना? हो मॅम. अँटीसेन्स स्ट्रँड जे आहे ते काय असणार आहे? टेम्पलेट म्हणून वापरलं जाईल आणि त्याच्या अपोजिट कॉम्प्लिमेंटरी बेसिस ऍड होत जातील. बरोबर. म्हणजेच ATGC जर का हे असतील अँटीसेन्स वरती असतील तर त्याला कॉम्प्लिमेंटरी काय ऍड होतील? TACG. बरोबर. मग TACG म्हणजे काय? तर इट इज सेम ऍज दॅट ऑफ द सेन्स स्ट्रँड. हे पटते का तुम्हाला? ते मला सांगा. म्हणजे mRNA जो सिंथेसाइज होणार आहे तो mRNA कसा असणार आहे? इट इज एक्झॅक्टली सेम ऍज दॅट ऑफ द सेन्स स्ट्रँड. समजतंय? सेन्स आणि अँटीसेन्स हे दोन्ही काय आहेत? तर DNA स्ट्रँड आहे. त्याच्यामध्ये RNA आहे का कुठं? हे दोन्ही काय आहेत? डबल स्ट्रँडेड DNA आहे. डीएनएचे दोन स्ट्रँड आहेत, एक म्हणजे सेन्स स्ट्रँड आणि दुसरा म्हणजे अँटीसेन्स स्ट्रँड. सो अँटीसेन्स स्ट्रँड इज यूज एज अ टेम्पलेट. हे लक्षात आलं का? अँटीसेन्सलाच काय म्हणतात? टेम्पलेट म्हणतात. व टेम्पलेट म्हणून जर का तो स्ट्रँड वापरला जातोय, ATGC सिक्वेन्सेस आहेत, तर सेन्स स्ट्रँड वरती काय असणार आहे? TACG असणार आहे. बरोबर. आणि RNA जर सिंथेसाइज करायचा असेल तर अँटीसेन्स स्ट्रँड इज युज्ड एज ए टेम्पलेट आणि mRNA सिंथेसिस होताना त्याचा सिक्वेन्स काय असेल? TUCG.
It is TUG, same TUCG. as that of it is same as that of the same strand. Only the difference is there is instead of T there is the U. Addition of U against the adenine is there. आलं का लक्षात हे का नाही आलं? सांगा लवकर. हॅलो, समजलंय का हे? का डायग्राम बघायची आहे तुम्हाला? हा मॅम डायग्राम दाखवा. बाकीचे कोणच बोलत नाहीये काय? समजले नाही समजले? डायग्राम दाखवा मॅडम. हा ठीक आहे. हॅलो, आवाज येते? हो मॅम येतोय. हा, हे दिसते हा का येते. बघा? हा, हो दिसते दिसतोय. डायग्राम? दिसते. ओके. सो इथे बघा आता डीएनए
two strands of the DNA. These are the anti-parallel, that is complementary nature of the two strands of the DNA. पहिल्या स्ट्रँड वरती काय आहे, ATGG 4G आहे, त्यानंतर CTCA हा सिक्वेन्स आहे, दॅट इज द सेन्स स्ट्रँड. ओके, अँड द कॉम्प्लिमेंटरी स्ट्रँड इज कॉल्ड एज अ अँटीसेन्स स्ट्रँड. हे समजलं का? सेन्स आणि अँटीसेन्स कशाला म्हणायचं? एकाला सेन्स म्हणलं, दुसऱ्याला अँटीसेन्स म्हणलं. समजलं का हे? हो मॅम. हा, ओके. इथे बघा, सेन्स स्ट्रँड आणि अँटीसेन्स ह्यामधला अँटीसेन्स स्ट्रँड इज युज्ड एज अ टेम्पलेट. अँटीसेन्स स्ट्रँड जर टेम्पलेट म्हणून वापरलं तर mRNA सिक्वेन्स काय असेल सांगा? इथे काय TACCCCGAG, बरोबर, हा सिक्वेन्स आहे. मग mRNA सिक्वेन्स काय असेल ह्याच्यावरून, अँटीसेन्स स्ट्रँड वरून सांगा? AUGGG हम्म, CUG ओके. हे काय आहे? AGCUAC. हा, म्हणजे तुम्ही काय सांगितलं, त्याला कॉम्प्लिमेंटरी बेसिस सांगितले, फक्त डिफरन्स काय केला त्याच्यामध्ये, च्या अपोजिट यू ऍड केला, बरोबर, टीच्या ऐवजी यू ऍड केला. दिस इज द mRNA सिक्वेन्स. आता हा mRNA सिक्वेन्स आहे AUGG, तर हा कम्पेअर करा सेन्स स्ट्रँड बरोबर. सेम आहे का बघा सेन्स स्ट्रँड आणि mRNA सिक्वेन्स? फक्त डिफरन्स काय दिसेल, mRNA असल्यामुळे तिथे तुम्हाला टीच्या ऐवजी यू दिसेल, आहे का? हो. बाकीच्यांनी बघितलं सगळ्यांनी? हो. हो मॅम. सेन्स स्ट्रँड इज डायरेक्ट कॉपी ऑफ हो मॅम. mRNA. It is exact or direct copy as that of the mRNA. mRNA ही काय डायरेक्ट कॉपी आहे सेन्स स्ट्रँडची. So it is called as a sense strand. Only the difference is there is addition of U instead of T. समजलं का हे? Sense strand is exactly similar to mRNA sequence. कारण दोन्ही पण काय आहेत, कॉम्प्लिमेंटरीच आहेत. अँटीसेन्सलाच हे कॉम्प्लिमेंटरी आहेत दोन्ही पण. So this is the called as a sense strand and antisense strand. समजलं का? आणि अँटीसेन्सलाच दुसरं नाव काय आहे, तर टेम्पलेट स्ट्रँड, बिकॉज इट इज युज्ड एज अ टेम्पलेट. त्यामुळे त्याला काय म्हणायचं, टेम्पलेट स्ट्रँड म्हणायचं. अँड सेन्स स्ट्रँड इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ कोडिंग स्ट्रँड. mRNAचा आहे असा सिक्वेन्स आहे म्हणून त्याला काय म्हणतात, इट इज कॉल्ड एज अ कोडिंग स्ट्रँड. सो दिस इज द डिफरन्स बिटवीन द सेन्स स्ट्रँड अँड अँटीसेन्स स्ट्रँड. समजले का हे? हो मॅम. बाकीच्या? हो मॅम. हो मॅम. ओके. हो मॅम. So this is the difference between the sense strand and antisense strand. ठीक आहे, तर समजले ना, हे असं प्रत्येक कन्सेप्ट यातली क्लिअर करायची. So the next step is the initiation of transcription. So this is the first step in the process of transcription. So the transfer of information from DNA to RNA. It requires that transcription begin at a precise location. So which is the precise location of transcription? It is the promoter region. बरोबर. स्पेसिफिक रिजन कुठला आहे की जिथे सिक्वेन्स किंवा RNA सिंथेसिस स्टार्ट होते, that is the promoter region. So there are multiple initiation sites along with DNA molecule in the bacterial, archaeal and eukaryotic cell. So different initiation sites are needed to begin the synthesis of different classes of the RNA and synthesis of the RNA for different polypeptide sequences. म्हणजेच काय, there are multiple origins or different initiation sites present. So there are also specific sites
for the termination of the transcription. Means as the initiation site is specific, termination site of the transcription is also specific. So by examining the DNA sequence for the specific start and stop signal, it is possible to locate the region called as an open reading frame. So open reading frame means it is the exactly sequence which is coding region, means there is no any extra part. जो साईडला एक्स्ट्रा पार्ट असतो तो सोडून एक्झॅक्टली मिडल पार्ट आहे की जो विच इज ऍक्च्युली फ्रॉम प्रोटीन, की ज्याच्यापासून ऍक्च्युली प्रोटीन तयार होतात, और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ जीन, that is called as an open reading frame. So it is a nucleotide sequence coding for a polypeptide. समजलं काय? साईडचे टर्मिनल रिपीट्स किंवा एक्स्ट्रा जे सिक्वेन्सेस सोडून एक्झॅक्टली कोडिंग रिजन जो आहे त्याला काय म्हणतात? न्यूक्लिओटाइड sequence coding for a polypeptide, which is also called as an open reading frame. So open reading frame, it is equivalent to the gene. Then the specific specific site where the transcription begins is the promoter region. Then we will see the initiation step, or the first step, that is the initiation in case of prokaryotes. So the first step is there is the binding of the RNA polymerase enzyme to the promoter region, and which is the enzyme bind? Holoenzyme binds to that promoter region. Okay, holoenzyme जे आहे ते काय होणार आहे? बाइंड होणार आहे. And at that time there is the DNA melting occurs after the binding of the holoenzyme. Holoenzyme bind होतो म्हणजेच काय होते? कोर एन्झाइम प्लस सिग्मा फॅक्टर बाइंड होते, and there is the binding of sigma factor specifically at that promoter region. समजलं का? पहिल्यांदा कोण बाइंड होणार आहे? There is the binding of the sigma factor in this process. इथे डायग्राम मध्ये बघा, several stages of the initiation. तर फर्स्ट बाइंड होताना कोण बाइंड होते? सिग्मा. येस, होलोएन्झाइम बाइंड होते, आणि होलोएन्झाइम मधला सिग्मा फॅक्टर जो आहे तो प्रमोटर रिजनला बाइंड होते. इट इज इन्व्हॉल्ड इन द recognition. So the first step is the binding of this holoenzyme at that site. Then there is the DNA melting occurs. DNA melting means initially there is the closed binary complex is formed. So closed binary complex म्हणजेच काय? क्लोज्ड का म्हणले? कारण की डीएनए अजून तिथे काय झालेलं आहे? अनबाइंडिंग डीएनएचं स्टार्ट झालेलं नाहीये, त्यामुळे त्याला क्लोज म्हणले. अँड बायनरी मीन्स टू, there are two factors present, and that two factors are one is the enzyme and another is the DNA molecule. समजलं? बायनरी म्हणजे काय? तिथे दोन फॅक्टर्स बाइंड आहेत एका वेळेला. एक म्हणजे डीएनए मॉलिक्यूल बाइंड आहे, डीएनए मॉलिक्यूलला बाइंड झालेलं काय? आरएनए पॉलिमरेज एन्झाइम आहे. सो देर इज द two factors are there. It is called as a closed binary complex. Once this holoenzyme binds, then there is the unwinding of the DNA starts. So it is also called as a DNA melting. Unwinding ला काय म्हणतात? DNA melting. That is DNA, two strands of the DNA, they are started to separate. Then it is called as an open binary complex. Why it is called as an open binary complex? तिथं अनवाइंडिंग झालंय Yes, डीएनए. DNA is unbound at that region. It is accessible to that enzyme. या एन्झाईमला काय ते accessible आहे, त्यामुळे त्याला काय म्हणतात? ओपन बायनरी कॉम्प्लेक्स. देन here is one more step involved, that is the abortive initiation. तर एकदा ओपन बायनरी कॉम्प्लेक्स तयार झालं की
थोडे न्यूक्लिओटाइड्स जे आहेत ते काय होतात, अनबाउंड होतात DNA चे. दॅट इज अबाउट 10 to 14 न्यूक्लिओटाइड जे आहेत ते ओपन होतात, आणि ते ओपन झाल्यानंतर सिंथेसिस स्टार्ट होतं. ओके, ही प्रोसेस नीट लक्षात घ्या. इनिशिएशन स्टेप इज सिग्निफिकंट इन केस ऑफ दिस प्रोकॅरियोट्स अँड यूकॅरियोट्स. सो इनिशियली देर इज द अनवाइंडिंग. अनवाइंडिंग झाल्यानंतर काय होते, थोडे न्यूक्लिओटाइड ओपन होतात. ओपन झाल्या झाल्या हा जो RNA पॉलिमरेज आहे तो काय करतोय, प्रमोटर रिजनला तो बाइंड झालेला आहे, आणि तो +1 सिक्वेन्स आहे. म्हणजे तुम्ही प्रमोटरचं स्ट्रक्चर बघितलंय, तिथे -10 आहे, -35 आहे, आणि राईट साइडला डाउनस्ट्रीम सिक्वेन्सेस मध्ये +1 आहे. ओके, so from this +1 sequence there is the synthesis starts, actual synthesis starts there, and usually the sequence or synthesis starts with the which nitrogenous base, or which is the first nucleotide? Methionine. Which? Methionine. अमायनो ऍसिड नाही बघत आपण, हे ट्रान्सलेशन नाही, हे काय ट्रान्सक्रिप्शन आहे. सो ट्रान्सक्रिप्शन इट स्टार्ट्स विथ द प्युरिन बेस. सो पहिला बेस कुठला असणार आहे, एक तर ATP और GTP इज देयर, दॅट इज द प्युरिन बेस इज ऍडेड at that location. So it starts with the purine. Process starts with the purine. So +1 ला काय असणार आहे, एक तर G असणार आहे किंवा A असणार आहे. So from this the synthesis starts. Few bases are added. Okay. Few bases काय होणार आहेत, RNA polymerase ऍड करत जाणार आहे. There is the formation of few nucleotide or the chain of the few nucleotides, but it is not stable. It is not stable. It is removed, and that bases are removed from that site. It is called as a abortive initiation. त्या स्टेपला काय म्हणतात, abortive initiation म्हणतात. As the bases are not stable initially, RNA polymerase bind and it is removed. म्हणजे पहिल्या सुरुवातीच्या स्टेप मध्ये काय होणार आहे, RNA polymerase bind होणार, थोडे बेसेस ऍड करणार, रिलीज होणार, परत थोडे बेसेस ऍड करणार. मीन्स द बाइंडिंग इज नॉट स्टेबल, and addition of the bases is also not stable at that time. So this process is called as a abortive initiation. समजते का हे? It is called as a abortive initiation. Why? Because the enzyme is not stable, or there is no any stable interaction, and also there is not the proper nucleotides are added. Means enzyme bind, it add few bases, again enzyme release, again bind. तर असं सुरुवातीचे एक 10 न्यूक्लिओटाइड ऍड होईपर्यंत ही प्रोसेस चालू राहते. सो इट इज कॉल्ड एज एबॉर्टिव्ह इनिशिएशन. सो दॅट न्यूक्लिओटाइड्स आर रिमूव्ड, and again there is the stable binding of this RNA polymerase enzyme, and there is the synthesis starts. समजलं का हे? This process is called as a abortive initiation. हॅलो, समजले का ही स्टेप? हो मॅम. बाकीच्यांना? हो मॅम. Okay. So initially there is the DNA melting, then abortive initiation, and after the stable binding of this enzyme RNA polymerase, the up to 10 nucleotides are added. 8 to 10 nucleotides are added. Then there is the formation of the stable nucleotides, polynucleotide, and there is the release of the sigma factor. ओके, एकदा स्टेबल न्यूक्लिओटाइड्सची चेन तयार झाली की काय होते, सिग्मा फॅक्टर रिलीज होतो, अँड दिस स्टेप इज कॉल्ड एज अ प्रमोटर क्लिअरन्स. इट इज कॉल्ड एज ए प्रमोटर क्लिअरन्स. समजलं का हे प्रमोटर क्लिअरन्स कशाला म्हणतात? हो मॅडम. That is the sigma factor is completely released from that site. Only the core enzyme begins.
core enzyme remains at that site, and this is the initiation begins. This is called as initiation. And now it is called as a ternary complex. Why it is called as a ternary complex? Because at that time there is the DNA molecule is there, then enzyme RNA polymerase is there, and along with that there is the short nucleotide sequence, that is the mRNA is formed. त्यामुळे त्या रिजनला काय म्हणू शकतो आपण, इट इज द formation of the ternary complex at that site. So this is the initiation step in case of prokaryotes. समजले व्यवस्थित? तर हे जे सिक्वेन्शियल आहे स्टेप्स, या जसं आपण एखादी स्टोरी लक्षात ठेवतो तसं हे लक्षात ठेवा. सुरुवातीला काय होते, तिथे डीएनए मॉलिक्यूल आहे. डीएनए मॉलिक्यूल वरती कुठल्या रिजनला बाइंड होते, हा एन्झाईम आरएनए पॉलिमरेज ऍट द साइट ऑफ प्रमोटर. ओके, आणि बाइंड होताना -10 आणि -35 रिजनला बाइंड होणार आहे. अँड फ्रॉम वेअर द सिंथेसिस बिगिन्स ऍट +1. ओके, फर्स्ट बेस जो ऍड होणार आहे तो +1 ला ऍड होणार आहे, दॅट इज द डाऊनस्ट्रीम सिक्वेन्स आहे तो, त्यामुळे त्याला +1 साइन आहे. सो इनिशियली देर इज द बाइंडिंग. फर्स्ट स्टेप काय इनिशिएशन मधली, डीएनए बाइंडिंग. आरएनए पॉलिमरेज बाइंड्स टू द DNA that is at the promoter region, and which is the enzyme bind. Initially it is a holo enzyme. Okay, initially holo enzyme bind होते, आणि holo enzyme मधलं कुठलं सब युनिट रेकॉग्नाइज करते, दॅट इज द सिग्मा सब युनिट. ओके, अँड इनिशियली इट इज अ क्लोज्ड बायनरी कॉम्प्लेक्स. तर ह्या प्रत्येक वर्डचा मिनिंग जो आहे समजला तर हे तुम्हाला लक्षात ठेवणं सोपं जाईल. इट इज कॉल्ड एज अ क्लोज्ड because DNA molecule is unwinding is not started yet. And why it is called as a binary? Because there are two factors present. One is the DNA and another is the enzyme RNA polymerase. So later on, there is the melting of the DNA starts. That is the DNA starts unwinding, and after unwinding, few bases open, few nucleotides open, and it is called as an open binary complex. Okay. Then next step काय बघितली आपण, there is the, as the few bases are open, DNA is accessible to this RNA polymerase enzyme, and RNA polymerase enzyme start addition of the complementary bases, that is the synthesis. RNA synthesis starts. As the RNA synthesis starts, few bases are added, but the enzyme is not stable. Few bases added, again enzyme release, again bind. So in this way, there is the not stable interaction and not stable nucleotides are added. So this process is called as a abortive initiation. So that few nucleotides which are added, they are removed, and again there is the stable binding of this enzyme RNA polymerase. So when it is bind for the second time, at that time the stable binding is there, and it starts synthesizing the RNA. ओके, तर कॉम्प्लिमेंटरी बेसिस ऍड करत किती बेसिस ऍड होतात, अप टू 10 न्यूक्लियोटाइड्स आर ऍडेड. 8 to 10 nucleotide and stable nucleotides are formed by this RNA polymerase enzyme, and then that complex is called as a ternary complex. So why it is called as a ternary complex? तर सिंथेसिस झालं mRNAचं. Yes, ternary complex means there are three factors present, and that three factors are, one is the DNA molecule, another is the enzyme, and third is the mRNA. Okay, third is the mRNA molecule. So these are the three factors present, and therefore it is called as a ternary complex. Then once the synthesis starts up to 10 nucleotides, there is the release of the sigma factor. तिथे काय होते, सिग्मा फॅक्टर जो आहे तो रिलीज होतोय ऍज इट्स फंक्शन इज ओव्हर. सिग्माचं मेन फंक्शन काय, रेकॉग्निशन ऑफ द प्रमोटर, अँड देअरफॉर there is the release of the sigma factor, and there is only core enzyme remains, and this step is called as a promoter clearance. या स्टेपला काय म्हणतात, it is called as a
promoter clearance, and it is a very important step. तर ह्यातले initiation step is very important, it is significant. So these are the stages are very important. हे समजले का? हो मॅडम. हो So, मॅम. okay, so हो मॅम. closed binary complex, it is converted to open form. First, initially there is a closed binary complex, then it is converted to open binary complex, and then it is converted to ternary complex. So later on the synthesis continues, that is in the elongation step. So first step initiation समजली तुम्हाला, त्यानंतर elongation step आहे. So in this elongation process, RNA polymerase just moves on that DNA molecule or template strand of the DNA, and there is the extending the growing RNA chain. RNA chain is continuously formed. Then, as the enzyme moves, it unwind the DNA helix to expose the new segment of the DNA or new segment of the template in the single stranded condition. Means unwinding few bases open and RNA synthesis. म्हणजे हे काय एक कंटिन्यू प्रोसेस आहे. एका साइडनं अनवाइंडिंग होते, एका साइडनं काय होते तेच टेम्पलेट म्हणून यूज केलं जाते आणि कॉम्प्लिमेंटरी त्याला mRNA स्ट्रँड सिंथेसिस होतोय. ओके. And the nucleotide is added at the 3' end of the growing chain. कुठे ऍड होते? 3' end ला न्यूक्लियोटाइड ऍड होतोय. And there is the formation of the RNA DNA hybrid in the unbound state. तर तिथे तयार होताना काय तयार होते? सॉरी, DNA इज द टेम्पलेट स्ट्रँड आणि त्याला ऍड झालेलं mRNA जो आहे तो काय, that is a new strand synthesized, and there is the formation of the RNA DNA hybrid, and it is in unwound region. So behind unwound region, this DNA template, it pair with the original partner to reform the DNA helix. Behind unwound region, तिथे काय होणार आहे? DNA template pair होते. सो RNA इमर्जेस ॲज अ फ्री सिंगल स्टँडर्ड. तिथून RNA जो रिलीज होतोय तो कसा रिलीज होणार आहे? इट इज इन द फ्री फॉर्म, दॅट इज इन द single stranded RNA is formed. So this is the elongation step. Elongation समजले का? हॅलो, इलॉंगेशन समजलंय का सांगा स्टेप? हो मॅम, समजली. ओके. सो इनिशिएशन फर्स्ट स्टेप आपण बघितली, त्यानंतर इलॉंगेशन बघितली. नाउ इलॉंगेशन मध्ये काय, ओनली द एन्झाइम मूव्स अलॉंग दिस DNA molecule and there is simultaneously unwinding of the DNA is there, then formation of the new or mRNA strand is there over that template. त्या टेम्पलेटचं काय होतं, एका साइडनं अनबाइंडिंग होतं, एका साइडनं ते टेम्पलेट मॉलिक्युल वरती कॉम्प्लिमेंटरी बेसिस ऍड होत जातं. So RNA polymerase enzyme is responsible for addition of the ribonucleotides, and it is in the 5' to 3' is the synthesis, or it is the direction of the synthesis, because 5' end आणि दुसरा जो आहे 3' end तो कसा आहे? 3' end is the growing end. तो काय करणार आहे? नवीन जो रायबोन्यूक्लियोटाइड येईल त्याच्यावरती न्यूक्लिओफिलिक अटॅक करणार आहे. बरोबर आहे? 3' OH आहे तो, 3' OH, that is the it bring about the attack on the incoming nucleotide. म्हणजे जर टेम्पलेट वरती जी असेल तर त्याला कॉम्प्लिमेंटरी CTP तिथे ऍड होणार आहे. CTP ऍड होता काय होणार आहे? CMP ऍड होणार आणि 2 पायरोफॉस्फेट जे आहेत ते रिलीज होणार ह्या रिएक्शन मध्ये. परत पुढचा न्यूक्लिओटाइड जर का ए असेल तर त्याला कॉम्प्लिमेंटरी U ऍड होणार आहे, UTP ऍड होईल. तर UTP तिथे येईल आणि UTP वरती काय होईल? देर इज द अटॅक ऑन दिस
न्यूक्लियोफिलिक अटॅक बाय 3 प्राईम OH ग्रुप आणि तिथे पायरोफॉस्फेट इज रिलीज होईल आणि त्या चेन मध्ये काय होईल QTP or UNT is added. In this way, there is the formation of the chain of the ribonucleotides. So there is a synthesis of the mRNA is there. So this is about the elongation step is there, and the next step is the termination. So termination, there are the stop signals present on the DNA molecule where the transcription stops, or after this stop signal, there is no any basis added to that chain. So the stop signal, they have the two-fold symmetry in the base composition that allows the complementary single-stranded RNA to form the base pairs, and there is formation of the hairpin loop. So in that termination, there are two different mechanisms are there. One is the row dependent and row independent mechanism of the termination. तर दोन मेकॅनिझम आहेत. आपण डिटेलमध्ये टर्मिनेशन नेक्स्ट लेक्चरला बघूया. त्यात शंका आहे का आता आज बघितलेल्या मध्ये काय? नाही मॅम. Okay. So this is about the initiation and elongation. तर लास्ट टाइम सांगितल्याप्रमाणे कुठल्याही बुक मध्ये तुम्ही बघितलं रेफरन्स बुक मध्ये तर ह्या स्टेप्स तुम्हाला व्यवस्थित बघायला मिळतील. आत्ताच्या ह्या PDF मध्ये तर आहेतच, पण वॅटसनचं जे बुक आहे त्याच्यामध्ये एकदम डिटेलमध्ये ह्या स्टेप्स दिलेल्या आहेत. हाऊ दिस इनिशिएशन स्टेप ऑकर्स. तर ते जर तुम्ही रीड केलं तर त्यातले सगळ्या कॉन्सेप्ट क्लिअर होतात. तुम्हाला रायटिंगच्या दृष्टीनं इतकं त्याच्यामध्ये चांगले व्यवस्थित नाहीये, पण जे काही दिलेलं आहे ते अगदी सिम्पल लँग्वेज मध्ये आणि कन्सेप्ट सगळ्या क्लिअर होतील तुमच्या. ठीक आहे, काही शंका आहे का? No, ma'am. Okay. So remaining part we will see in next lecture. Have a nice day. Take care.